mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Talakad tamu pu para king orasyon. Pangadyan taya ngeni ing orasyon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ing Dibinu Werbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran, nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Iya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang tau nang Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga, iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga, iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga, iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Indung alang using keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nukaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a katas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e matatyat, ilug a maragul a panibatan ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel, at pupugayan da ring banal, king malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Aduan na keka, king pakaluluan me ining maminta kasi keka. Bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malulungkut. Mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bang asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun mekarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin balang aldo. Kalimang aldo. Kabanal-banalan a Virgen, magkoronang batuin, malugud a indu ra ding nuan a apostol, lulanan a mepiling maulag a karela, pupurian da ka at pasalamatan, uling mepili kang milyaring indu ning Anak ning Dios, a mikatawan tau king kalinis-linisan mung atyan. Mipasala ka kaniting matas a dangalan, inyang sabian mu, "Mapalad a Ginu, akung alipan mu." Pauli niting kakatas-katasan a misteryo, pagamuan mu ku indu king pagkalaman mu ku. Ditmu man kaniting kababan mu, mengapangaintulid king pangapalyari mung Anak ning Dios. A king uli na, akamtan ku naman sana ing maging anak na ku king grasya na. At ing lugud a aduan ku kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Zacarias. Pasidalit ka, tumula ka, anak nang babai ning Sion, uling daratang na ku, ban manuknangan busal mu. Ing magsalita ya pin ing Ginu. Dakal la ring bansang makiagum king Ginu king aldo a ita, maging bale na la, at aku manatili ku busal yu. Kanita yu ku akilala, king ing Ginung lubus mayupaya, ing mitubud kanaku busal yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikakasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikakasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Virgen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapagkumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkaalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala mi't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiagat, pamikametung ding manungkulang bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding maningalu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Bang king mayuung pamagampun mu ibat banua, a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulanan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala kinaul nang kasira na, at bang keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu, keka pu Virgen anuan karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda ume ka pin, ba meng panuanang tambing ing kabuktut nang Isabel. Ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita. King bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ning mabanding tau, dit man alang pakalulu, kareta ning manigapu. Inya king lual ning balayan, karin ako miglayunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo me midinaun, king Dios ing kekang pungul. Piramdam mu't pigmalun, itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya meaglit, ing anak a kekang beit, penintun yeng ikung Josef. King templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mung makalapit na. Itang kekang karaingan, pawangan kapagkumbaban. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na. Pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib. Ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit. I Ginu, kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala at mengabus, lubus ya't sugatan lubus. Birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga. I Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase. Keka pu Virgen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo. Ikit da iti tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu king banuang imperyo. Ing luluklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indu, Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan. Akilala ra ngan sana, Ginu, tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanunu karing salunan. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios, a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampong apakyabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria. Antimong Indu ampong Reyna, pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanuanan a Indung Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldo iti lalapit kami keka, bang aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak a pupulayi karing gamat ning ima na, mamintung kasngawan, lugud at lingap. Suluan mu kami, bang manakit kaming remedyo karing problema mi, bang mikakapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, bang mikakatahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami, king pamanantabe mung maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan, layun ipanalangin mu kami, bang minsan aldo, akua mi yang asamban ing Dios king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka. Ababansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakasiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun ta pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapakamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Pasalamat la pu ding mag-sponsor para pu king katlu nang novena parangal kang San Nicolas de Tolentino, Mrs. Teresita Fider and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ramos and family, Mr. and Mrs. Amber Sullivan and family. Antimurin king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Rogelio Jr. and Filipina de Guzman and family, Bucarles family, Mendoza family, Roque family, Mr. and Mrs. Christopher Naluz, Mr. and Mrs. Joel Giwan, Mrs. Teresita Feder, Eloisa de la Cruz and family, Jane Paula Dizon, Joanna Priya Bais, para king anibersaryu ning karelang kebaitan, Dorothea Culala, Gina Lane Yumul, Ramil Policarpio, para king pisikal ampong spiritual pamisalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apong Pio and Imang Auring Bituin and family, para king kapaldanan, pamikatawan ampong spiritual nang Carlos Galvan, Luming Cooper, para king kayaduan nanda at pamantabe ning Banal Espiritu, da ring pamilya at kakaluguran nang Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laus and family, Vicky Manalili, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Gemaline Gueco, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Añoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Juventino Aguas, Suzette Fernando, Marina Elena Valdez, Lolita Valdez, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Dave and Gia David and family, Agnes Yumiaco, Karen Yumiaco, Kelly Yumiaco, Gerald Giwan, Maricris Ramos, para king safe travel nang Armel Evora, para king malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Monsignor Rustico Cuevas Sr., Sister Agnes Goyena OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Chasel Lopez, Billy Matthews, Luther Matthews, Samuel Ethan Sagun, Alan Biolo de Guzman. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Most Reverend Oscar Cruz DD, Monsignor Eugenio Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Father Venancio Samson, Father Lorenzo Sarmiento, Father Leobardo Montoya, Father Jesus Mariano, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco Dichoco, Sosimo Dichoco, Diosdado Dichoco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer Jun Chatco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona Cecilia Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Seferina Meneses, Casimiro Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Dr. Ruben Guzman Henson, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras, Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jose Camilo J. Del Rosario, Attorney Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Raymond Cochin, Norma Cochin, Raymundo Cochin, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belen Co, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Buenvenido, Austino Austria, Pablo Fider Sr., Lutgarda Del Mando, Maria Elena Tolentino, Vivian Soto, Jobito Giwan Sr., Consolacion Giwan, Carlos Yalung, Florencia Yalung, Jose Ramos, Lucia Ramos, Rosita Flores, Perlinda Asistin, Alfredo Yalung, Dante Ramos, Junior Ramos, Cesar Ramos, Carlos Nuki, Laura Nuki, Ligaya de Guzman, Jun Yalung, Jesus Casero, Chona, Iluminada, Leocracia, Perfecto, Consolacion, Raymunda, Roman, Arsenio, Lodigario, Maria Elena Rodolfo, Angelito, Siriaco Bruma, Elpidia Dizon, Francisco Dizon, Teresa Ocampo, Evangeline Macarayo, Sherilyn Marimla, Herminia Canlas Policarpio, Patria Marie Bailey, Herman Lim, Herman Lim Jr., Herminia Marcelo, Herminia Velarde, Julio Dino Jr., Abundio Amante, Felicidad Callo Rina, Ligaya Hinco, Dennis and Kit Bello, Felomino Banal, Felina Banal, Leosia Banal, Juanita Yabut, Mona Sibal, Leonardo Yabut, Edgardo Pangilinan, Evelyn Nakashima, Jamel Aguilar, Candelaria David, Macario David, Priscilla Miranda, Estrelita Anderson, Ernesto Gieb, Richard Der Gieb, Gerardo Angeles Sr., Rafaela Angeles, Mariano Gomez, pangadi tala ring sablang kaladua, lalu-lalu la ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, yapin i Reberendo Padre Marvin P. Dizon. At aku dinan da kong pastul a magdulap king kakung pusu, at pakan kekayu king beluan at matampang turu. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kaniting aldo, piesta nang San Gregorio Magno, metung a Santo Papa at doktor ning kekatamung pisamban. Antimurin, sundu tamu ing kekatamung pamagdobena para king kapiesta ning pangabait ning Indung Birhen, at para king kapiesta nang San Nicolas ning Tolentino. Kapatad, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian tala ding kekatamung pamikasala at manyawad kapatawaran king Apung Ginu. Ikang ginawang maula kang San Gregorio, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang tikyan a bakas ning pintakasi ming i San Gregorio, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minantabe king pamangawa na king kalendaryu at karing banal a dalit San Gregorio, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan me ing kekang balayan king ganaka at pamahalan mu king mitmung lugud. Kapamilatan ding panalangin nang San Gregorio, ipagkalub mu sa ing kabiasnan karing inaus mung manimuna king kekang Santa Iglesia. Ing panyulung ning kekang balayan king kabanalan, maging alang angga sanang tula ring kekang pastul. Iti aduan mi King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na sukat pipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip king biasa ya agpang king panlalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang, ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu arapan na ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katuswan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu ing alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat na ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun, at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan. At ikayu, kang Kristo kayu, at i Kristo naman, king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing matulid lungub kilub king banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran, king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akakilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pangpang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tau panikuanan dang milapit keya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pangpang ding aduang bangka, Sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pangpang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru na la ding dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yu ring kekayung lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat, misna la karakal ding arakap dang asan, at halus masira la ring karelang lambat. Inya, sininyalan da la ring kayabe ra karing aduang bangka, ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halus masityab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklod ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na, mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni maging manliligo ka karing tau." Ginuyud da la king mamala ring bangka ra, likuan deng sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Kaniting kayaldawan, pagmasusyan taya muna ing katlu nang aldo ning kekatamung pamagnovena kang San Nicolas, kadua, kalimang aldo ning kekatamung pamagnovena para king kapiesta ning pangabait ning Indung Birhen, at kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Gregorio Magno, metung karing maula at sikat a santu ning kekatamung Santa Iglesia, i Saint Gregory the Great. Mibait ya pu king Roma, inyang ika-6 a siglu, ibat ya karing makwaltang pamilya. He was well educated, biasa ya, and he excelled in all his studies. He was an expert of the law. He became the prefect of Rome. Meging ya rin pung Benedictine abbot, and later, he became the first monk to be chosen a pope. Meging yang Santo Papa. I San Gregorio pu, metung a makabilib kaya, agyang mabandi ya, agyang ibat ya king makwaltang pamilya, agyang matas ya posisyun, i San Gregorio, atin yang maragul a pusu karing pakakalulu. Inyang panaun na pu, he ordered that the church assets be used to feed the poor. Kailangan kanu ngana ding bandi na ring pisamban gamitan la ban pakabsian la ring pakakalulu. Aliwa mu ita, nganang minutus karing pari kanyang panaun a ita, kailangan ngana lumwal kayu karing dalan. Obat kailangan lumwal dalan bang kanita, pakiabayan da la at pakikitan ding pakakalulu. Para kaya, ing pamanyaup karing pakakalulu, e mu king salita. Kailangan atin tang gagawan, atin tang papakit. Wa pin pu ne, kanyamang sabian ing saupan ta la, kanyaman pakiramdaman ing sumaup ta karela, pero para kang San Gregorio, e sapat ing sasabian mu, e sapat ing malunus tamu mu karing pakakalulu, kailangan atin tang gawan. Pota galang isipan tamu king saninu man king kasakitan inya paburen ta na la mu. O pota, itamu nang misaneng akakit ta lang magkasakit inya, e ta na mituturan king karelang kasakitan. Metung pu kanung malino tanda na susulung ing kekatamung kasalpantayanan anting Santa Iglesia, yapin potang ding pakakalulu, e ta na la lalawen anting pabayat o anting aliwa, nune anting kapatad, anting kayabe king kekatamung misamban. O yan pu i San Gregorio, para kaya ding kalulu atin lang maragul a pwestu king Santa Iglesia at king pusu na. Nanu pa pu, during his time, he was famous for the emphasis he put on missionary work. Dakal ya pu agawa, lalung-lalu na, he evangelized England. He is often described as a reformer, an excellent administrator, and a founder of medieval papacy. His epithet, the Great, reflects his status as a ruler and as a writer. Anya pin pu, doktor nya naman ing pisamban. He made many changes to the Mass, and his name is forever connected with the development of the Church's greatest sacred music, nanu ya pung aus da? Gregorian chant. Lawen ye pu i San Gregorio, karakal na apatunayan, karakal na agawa, dapot bandang tauli pu ing aus na karing king sarili na, ngana pu, "I am a servant of the servants of God." Metung yang ipus pu kanu. Anya pin pu anggang ngeni, ing titulung servant of the servants of God, gagamitan de pu ring kekatamung lider king pisamban. He is merely a servant of the servants of God. Wa pin malino kang San Gregorio pu na ing e gana-ganang gagawa na, e naman para king sarili nang karangalan, nune para king Apung Ginu. I San Gregorio, gyamang biasa ya, gyamang dakal ya agawa, e ne pa murin tatakpan, e ne buburan ing Apung Ginu, ing buri na, alang aliwang mipaligayan, nune mu ing Apung Ginu. O ini murin pu ing paganaka kekatamu, pakit tala karing aliwang tau ing kekatang gelingan, palto tamu nung angga nukarin ing asaup tamu, pero e ta kakalingwan king aliwa itamung sukat purian nune ing Apung Ginu. At katataulian, in the midst of all his accomplishments, Saint Gregory remained a deeply contemplative man. Nung atin ya man pung meging sekretu i San Gregorio, obat dakal ya agawa, obat kagaling na, palage ku pu ining sangkan, uling mapangadi ya, uling malalam ya relasyun king Apung Ginu. Palage ku pu, o ini murin ing sangkan obat inaus deng Gregory the Great, obat meyaus yang the Great uling, para kaya, malino para kaya, na king kayang pamangadi, karin ya kukuang sikanan at tetagan. King kayang pamangadi, karin ya lalung dakal agagawa at ararapat. Makanyan ya naman pu ing Indung Birhen, e wari, inyang mumuna, tatakut ya, inyang mumuna, malilingasngas ya lub, kapilan meging malino kaya ing e gana-gana, potang biasa yang, uling biasa yang mangadi. Meging malino ngan ing e gana-gana para king Indung Birhen, uling biasa yang mibule king kaburian ning Apung Ginu. Makanyan ya naman pu i San Nicolas, obat inyang panaun na dakal ya agawang milagru, obat dakal ya malang pepakit karing tau uling kukua yang sikanan king keyang pamangadi. Kaluguran kung kapatad, kaniting kapiestan nang San Gregorio, pakiapusan taya muna, atin yang maragul a pusu karing pakakalulu. Kakadua, menatili yang mapagkumbaba, he is a servant of the servants of God, bista man dakal ya apagmaragul. At kakatlu, kawangis nang San Gregorio, kawangis ning Indung Birhen, kawangis nang San Nicolas, e ta patugut manalangin, uling potang manalangin tamu, sisikan tamu, at dakal tamu agagawa. Amen. Talakad tamu karing balang kayadwanan, ing kekatamung ipakibat, Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang miyembru, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyun a tinggap nang ibat king mipaku at mipalagayan na Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang miyembru ning Catholic organizations, kapilan man sana, e la ililigo magdili-dili, nune parati at mitmung kamalayan, a kayabe re ing Ginu, a pakat mu karing karelang lambat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang talaturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen nang mangmang ning yatu, ban keta maging matalino la arapan ning Dios, at pauli niti, maging tune lang magliligo karing tau, para king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para kekata ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga, ba nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamu talasuyu na katang Kristo, a talasuyu ning Dios. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau, mitmung tula taya sanang suyuan i Kristo karela ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, bendisyunan mu kami bang kanita, kawangis nang San Gregorio Magno, manatili kaming makabuklat pusu karing pakakalulu, manatili kaming mapakumbaba, busal ding kekaming apagmaragul, at manatili kaming makataid kekang manalangin, ban kanita, mas dakal ke pa agawa, para king ikarangal ning kekang lagyu. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagala ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagala ning tau, a para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting sakripisyu, kakabus me ing yatu king kasalanan, kabang daraun mi ya king kapigaganakan kang San Gregorio, idala na ke sana king alang anggang kaligtasan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pigkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Gregorio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalayun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan me ing anak mung i Apung Erwin, a inaus mung mako na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pamanyubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe nang San Nicolas, kayabe nang San Gregorio, at ding sablang apostol at santu a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Anting metung a pamilya, manalangin ta king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para pu king organisadung pamagkomunyon, pakisabi mi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala ring kekatamung pwestu reng EMDC o pari. Para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu at siklaud tamu. Ing Ginu penibalan ne ing tapat nang ipus king keyang pibale-bale, ban munye pamangan karing aliwa pang ipus king oras ning pamangailangan da. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, ipagkalub me kekami i Kristo, ban maging kekaming mabie tinape. Samantalang pagmasusyan mi ya ing piesta nang San Gregorio, akua mi sanang abalu ing kekang katutuan, at asane mi iti king bie lulugud karing kapara ming tau. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pamakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor at narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Deta pung bisang makiabe at manalbe king funeral mass nang Apung Erwin, live tamu pu potang 9 a.m. Dakal a salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, o me tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Para pu apapanatilian tamu ing metung metrung laut king balang metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatamung puestu, at panayan tala pu ring kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala pu kakalingwan babaldug ding contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form.